Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче Кокель ячӗллӗ пӗтӗм тӗнчери пленэр ӗҫлет. Кӑҫал ӑна Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине, Турханти вӑтам шкул 180 ҫул тултарнине тата Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. 2007-мӗш ҫултанпа ирттерме пуҫланӑ ӳнер лаҫҫи ҫулсерен вун-вун пултарулӑх ҫыннине пӗр тӗве пухать. Кӑҫал та унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчи тата чикӗ леш енчи ӑстасем ҫитнӗ. Пленэра Лӑпкӑ океан патӗнчен пуҫласа Европӑна ҫити е хутшӑнаҫҫӗ художниксем, ӳнерҫӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Кокель пленэрӗ вӑл каласа хӑвартӑм, 13 ҫул каялла, 12 ҫул каялла пуҫланнӑ. Ун чухне 2007 ҫулта Украина халӑх художникӗ Виктор Иванович Ковтун пуҫарнипе кунта Турхан ялӗнче Кокель пленэрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Алексей Кокель ятне ҫӗклес тӗлӗшпе культурологи докторӗ, пленэр координаторӗ Владимир Васильев чылай ҫул ӗнтӗ ӗҫлет. Ҫулсерен иртекен мероприятие кашнинчех ҫӳллӗ шайра йӗркелеме тӑрӑшать. Сӑмах май, ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен тата чикӗ леш енчен килсе ҫитнӗ ӳнерҫӗсем Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫеҫ мар, республикӑри тӗрлӗ районта пулса курнӑ. Унти тавралӑх илемне пир ҫине куҫарнӑ. Ӗҫсен пӗр пайне Чӑваш патшалӑх ӳнер тата Алексей Кокель музейӗсене, Турхан шкулне хӑварма шутлаҫҫӗ. Икӗ ҫул хушшинче 139 художник ӳнерҫӗ хутшӑннӑ ҫак пленэра. 139. Эппин кашни пӗрер картина ӳкерленӗ пулсан та вӑл пӗтӗм тӗнчипех саланнӑ вӑл картинӑсем теме пулать. Пленэр Чӑваш Ен сумне ҫӗклеме чылай пулӑшӗ. Вӑл ҫавӑн пекех тӗрлӗ халӑха ҫыхӑнтарать. Пленэр программи анлӑ. Ӑсталӑх сехечӗсем, тӗрлӗ тӗлпулусем, экскурсисем, курав иртмелле. Вӑл утӑ уйӑхӗн 17-мӗшӗчченех пырӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Олег Цыпленков.